วัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยพอดแคสต์ผมติดตามโครงการ Forestias มาตลอดในหลายมิติที่น่าสนใจและคิดว่าเป็นโครงการที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับประเทศไทยซึ่งได้มาตรฐานสากลเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการสร้างชุมชนและที่สำคัญก็คือที่ยั่งยืน sustainable ด้วยแล้วก็มีพันธมิตรที่สำคัญในระดับโลกมาเช่น Six Senses ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ดังระดับโลกว่าด้วยการสร้างความสุขโดยเน้นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเรื่องของความยั่งยืนและอันออกแบบที่สอดคล้องต้องกันกับวิถีชีวิตที่เหมาะสมวันนี้ผมชวนเจ้าหน้าที่ผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาชี้แจงอธิบายว่าSix Senses มาร่วมกับ Forestias อย่างไรและมีรายละเอียดอย่างไรที่จะทำให้คนที่สนใจได้เข้าใจถึงบทบาท Six Senses ใน Forestias วันนี้ผมคุยกับคุณเจฟฟรีย์สมิธกับเจฟนะครับเป็น Vice President Sustainability Six Senses Hotels Resort Spas ซึ่งถือว่าเป็นคนที่ทำเรื่องนี้ร่วมกับ Forestias อย่างใกล้ชิดสวัสดีครับเจฟ Hi Jeff good morning Hello สวัสดีครับ สวัสดีครับ Yes, thank you for giving me the time to talk about Six Senses and Forestias because I think that is one of the highlights of Forestias, especially in terms of sustainability, in terms of the kind of global standard services provided by Six Senses. Tell me how you and Six Senses get involved or started working with Forestias. How did it come about? Well, first off, thank you for your compliment. It is a big compliment. We are so happy for Six Senses. We are so happy to be involved with Forestias. Mm-hmm. How did it come about? I mean, the first that we heard about the project, I remember actually being in the room with, our leadership team, and immediately just the overall concept of Forestias, the intention to build a holistic community that with a strong focus on wellness, the inclusion in nature, living with nature, just immediately jumped out at us as something that is directly aligned with what we're always trying to do as a brand. Can we say love at first sight? Exactly. It was love at first sight. Yes, absolutely. ผมถามเจฟว่าSix Senses เนี่ยซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลกเนี่ยมาร่วมแล้วก็มาเชื่อมต่อกับ Forestias ยังไงบอกโอ้ยพอประชุมกันครั้งแรกพอได้ยินแนวคิดของโครงการของ Forestias ซึ่งต้องการสร้างชุมชนที่เอื้อต่อสิ่งแวดล้อมชุมชนที่มีความสุขแล้วก็สร้าง wellness เรื่องของธรรมชาติ Six Senses บอกว่าบรรดาฝ่ายบริหารที่มานั่งประชุมวันนั้นนี่ก็เรียกว่าเปรี้ยงเลยครับเรียกว่าโอ้ยใช่เลยทำนองนั้นผมก็เลยแซวว่าสงสัยรักแรกพบเลยนะเจฟบอกนี่แหละคล้ายๆกันอย่างนั้นเลยนะครับ Yeah so this it started with the alignment of the concepts and then what followed after that Well, I mean, I would add to that also that what's so interesting for us is that it's in an urban environment and bringing into the urban. What we've done a lot of in the past is a similar style of experiencing nature, experiencing, beautiful island resorts. We've done a lot of in the past. Yeah. See this translated into a more urban environment where you're in the city, you're connected. Everything's there at your doorstep, but you also have nature as part of your life. ในที่น่าสนใจมาก Six Senses ปกติจะทำโครงการในต่างจังหวัดเช่นบนเกาะแล้วก็ที่ใกล้กับธรรมชาติแต่นี่เป็นโครงการแรกที่จะเข้ามาอยู่ในเมืองและพออยู่ในเมืองเนี่ยเพราะว่าอยู่ในเมืองแล้วจะอยู่ใกล้ธรรมชาติได้อย่างไรเป็นสิ่งที่ชวนให้ Six Senses กระโดดเข้ามาอยากจะทดลอง so it's in a way it's a challenge for Six Senses to say we're going to do an urban project that is close to nature right Well, I think that's revolutionary. It's not our first urban project and it's not our only urban project, but what strikes me personally as really visionary about the strategy of Forestias is that they're hitting that balance between
having nature on your doorstep, but also having all the amenities and comforts of the city as well. อ๋อครับนี่คือที่น่าสนใจคือสำหรับ Six Senses เนี่ยซึ่งก็คงไม่ใช่โครงการแรกที่ทำในเมืองและไม่ใช่โครงการสุดท้ายแต่ว่าเป็นโครงการที่ทำให้ Six Senses เห็นว่ามันเป็นโอกาสแล้วก็ถือว่าเป็นการคิดแบบปฏิวัติเลยก็ได้ปฏิรูปใหญ่เลยก็คือกล้าที่จะมาทำโครงการในเมืองที่จะบอกว่าอยู่อย่างใกล้ชิดธรรมชาติได้ด้วยso from then on of course you have to start thinking of how the two fit together, right? Yeah, of course. I mean, we love to use nature for programming for our guests in hotels. We like to bring guests into the garden and learn about how things are grown and using nature for programming. We like to do outdoor wellness exercises and outdoor yoga and all that sort of thing. So for us, it's going to be a matter of, just translating what we do, like you said a moment ago, in these remote locations and bringing it into a city environment where what's great for us is we have the tools. Yeah, we have the forest. We can use the forest. We can bring people into the forest. ครับที่สำคัญคือว่ามีเครื่องมืออยู่แล้วคือเมื่อมีป่าที่ Forestias ทำอยู่แล้วเนี่ยมันก็คล้ายกับเป็นเครื่องมือที่สะดวกแล้วก็ที่สอดคล้องต้องกันกับแนวคิดคอนเซปต์แบบของ Six Senses เลยครับ so how many projects in Forestias for Six Senses well there's the residential มีพักอาศัย right and then there's also a Six Senses hotel มีโรงแรมYeah, and the two will work in concert with each other. So we will have availability for our residential owners. We'll have the option of joining any of the programming that we would offer our hotel guests as well. ฉะนั้นคราวนี้มีอยู่ที่พักอาศัยของ Six Senses กับโรงแรมนี่ก็มีบริการเชื่อมต่อกันได้อยู่บ้านของ Six Senses ก็มาใช้บริการโรงแรมซึ่งก็จะมีความสะดวกแล้วก็สร้างออกแบบให้มันสามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างไร้รอยตะเข็บก็ว่าได้ so what would be the main features that would distinguish Six Senses Forestias from the rest well in terms of service offerings I mean we'll have our world-renowned food and beverage that will be available for guests in the hotel and for residential owners. We will have options for servicing the residences. If you want to have a party, we can cater. We can do that sort of thing. We'll also have our wellness offerings, which will be provided through the hotel, but also, of course, always available to our residential owners. What I find, what I'm most excited about, and where within my field of expertise is sustainability. One of the things that we do at all of our Six Senses hotels is we have this space called Earth Lab. And it really it's a space that's dedicated to engagement and innovations. We like to welcome people in. We like to talk about sustainability. We like to share ideas between skills around sustainability. And that's something where we will absolutely be welcoming our residential community to take part in. So we'll have specific sessions in the Earth Lab planned for our residential community where they can come together, learn life together, sharing ideas and experiences, right? Yeah, and skills. So like how to do like composting workshops, or how to collect seeds, like how to save seeds, how to grow the best tomatoes, or things like that. Yeah. What is this called? This space? Earth Lab. Earth Lab. Okay. ห้องทดลองโลกนะครับ Earth Lab หมายถึงว่าบริการพิเศษเพราะว่า Jeff เนี่ยดูแลเรื่อง sustainability ให้กับ Six Senses ก็คือเรื่องความยั่งยืนโดยเฉพาะอยู่ใกล้ธรรมชาติทำยังไงถึงจะอยู่อย่างสอดคล้องต้องการเป็นมิตรกับธรรมชาติ Earth Lab เนี่ยคือห้อง lab ว่าด้วยโลกเนี่ยเป็นที่ชุมชนเป็นสถานที่เป็น space เป็นพื้นที่สำหรับผู้ที่อยู่ในโครงการ Six Senses เนี่ยที่จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของการใช้ชีวิต
หรือการค้นพบหรือมีอะไรที่จะมาทำร่วมกันเกี่ยวกับเรื่อง sustainability ทุกอย่างที่เกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประจำวันและการค้นพบตัวเองเจออะไรมาแลกเปลี่ยนกันที่ไหนอย่างไรEarth Lab is what you do in all the Six Senses projects, right? Yes, absolutely. And the idea is to experiment a little bit. That's why it's also called a lab, right? So Right. we learn things from our community. If anyone has good ideas to save, help nature, save the environment, we like to do things like how to reduce plastic at home. Yes. We'll do things like we'll make our own beeswax wraps. So if you're familiar with this, it's fabric with beeswax on it. You can use that in your kitchen at home to cover food, Right. instead of in place of using cling film, the plastic film. So that's one example of one of the many different workshops that we'll have available. น่าสนใจมากเพราะว่าEarth Lab ที่พูดถึงเนี่ย Six Senses เวลามีเป็นผู้มาพักอาศัยอยู่เนี่ยก็จะใช้ตรงนี้แหละครับใครมีประสบการณ์ทำอะไรที่มันเป็นธรรมชาติช่วยธรรมชาติหรือทำสิ่งที่ลดอุณหภูมิได้หรือไปลองทำอะไรดูอาหารก็ได้หรือว่าคิดประดิษฐ์อะไรก็ได้หรือว่าไปเจออะไรมาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันได้เนี่ยมันก็เลยส่งเสริมให้เกิดความตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนั้นนะ especially if you have younger people who are more interested now in sustainability with the older generation together, right? So that they can exchange experiences and sit down and, discuss how the community as a whole can benefit from new ideas or experiences from one another. Absolutely. It's perfect for families. Yeah. And one of the things that we're trying to do with Earth Lab is to keep traditional knowledge alive. And it's often that the older generation knows how to do things with. Let's look at in Thailand in packaging. Possible to wrap things in banana leaf. We know that. A lot of in many places that's been forgotten, and now things are wrapped in plastic. So sometimes sustainability means bringing back the old ways where it makes sense. Yeah. นี่ก็คือวิธีการที่ทำยังไงให้แต่ละชุมชนคนแต่ละรุ่นครอบครัวทั้งหลายแหล่ที่จะมาทำกิจกรรมร่วมกันและนี่แหละก็คือคำว่าการสร้างชุมชนแห่งความสุขที่ Forestias เน้นมากๆเลยครับ Also there are some famous Six Senses programs such as Eat with Six Senses, Sleep with Six Senses, Grow with Six Senses, right? Eat, yes. Grow, right? Yes, thanks. You've hit on some of our key programs. Thank you. So Eat with Six Senses is everything food. So it's our philosophy around food. It means healthy food, full ingredients, less chemicals, knowing where your food comes from, getting to know the farmers and the suppliers, and just making sure that it's the most healthiest food we can ever have. Grow. Sleep with Six Senses is about sleep. So it's standards in the beds, it's standards in the air quality, making sure that everyone has the best possible sleep they can. And we also have equipment and technology that we can use for sleep tracking and coaching to help people get the best sleep they possibly can. So there's programs we can do around that. And Grow with Six Senses is everything we do with children, with the younger generation. Children, yes. ฉะนั้นโครงการที่มีชื่อเสียงมากที่คนชอบกันมากเวลาไป Six Senses ไม่ว่าที่ไหนในโลกคือ Eat with Six Senses อาหารไม่ใช่อาหารปกติแต่อาหารที่เป็นมิตรกับธรรมชาติอาหารที่มีความยั่งยืนด้วยแล้วก็ sleep ด้วยการนอนนี่เรื่องสำคัญมากถ้าเราไปอยู่กับ Six Senses เราก็จะรู้สึกว่าวิถีชีวิตเรากินนอนแล้วก็ grow with Six Senses เรื่องนี้คือเรื่องคนรุ่นใหม่ที่จะเติบโตขึ้นมาอยู่ในบรรยากาศที่รักธรรมชาติปกป้องธรรมชาติและช่วยส่งเสริมความยั่งยืนด้วยทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ Six Senses ทำมาในระดับโลกมาตลอดครั้งนี้ Forestias จึงบอกว่าชวนกันมาอยู่ที่นี่และสามารถที่จะมีคุณค่าแห่งชีวิตคุณภาพชีวิตมีความสุขและที่สำคัญคือช่วยรักษาปกปักธรรมชาติได้ด้วย But the rest of Forestias is also quite
eco-friendly, and the emphasis is also on sustainability. How would Six Senses align with the rest of Forestias? Well, you're absolutely right. All of Forestias has an excellent commitment on sustainability and wellness. So one of the things that, to be honest, we kind of struggled with within Six Senses is what can we do better? What can we do differently? Because we always want to be leading on sustainability, and that's one of our goals as a brand, is that wherever we are, we want to try to raise that bar on sustainability, to try to push it as far as we can. Mm-hmm. So there's a few aspects of the buildings I could go into. Yeah, go ahead. Mm-hmm. Yeah, okay. So the residential units themselves, everyone comes with their own solar panels, solar PV to produce clean electricity from the roof. เอาโซล่ามาผลิตพลังงานจากแสงแดดด้วยตัวเอง They bring them their own. Yes, they're included with each residential unit. แต่ละจุดของที่พักของ Six Senses จะมีแผงผลิตไฟฟ้าด้วยแสงแดดเลยนะครับ Yeah, great. There's an automated indoor air quality management system. ระบบอากาศภายในบ้าน So it's really, these really are what you would call a smart home. Smart home. Yeah, there's a lot of a lot of IT, a lot of technology. บ้านอัจฉริยะเลยนะ Yeah, IoT, Internet of Things. Everything is there. But what it does is it will the home itself will maintain indoor air quality and also temperature control automatically. So it's a seamless experience. คุมอุณหภูมินะครับแล้วก็ประสบการณ์นี่จะไม่ไร้รอยตะเข็บเลยคือมันจะนิ่งเราจะไม่รู้สึกเลยว่ามีอะไรที่ใช้เทคโนโลยีพิเศษชีวิตเราจะเดินอย่างปกติอย่างธรรมชาติ So on the air quality aspect of that, it's built in with the top of the line air filters in the home. So not like not the plug-in appliances that we're familiar with, but it's in the building. You don't even see it. สร้างอยู่ในตึกเลยมันไม่ใช่มาแปะมาใส่เหมือนกับเครื่องแอร์เมื่อไหร่ที่เคยเล่าให้ฟังว่าเขาจะติดอยู่กับระบบเลยครับ Yeah, I've seen some of the designs of Forestias where everything is built in, and even air conditioner you don't have technicians coming and pull things out of the wall and then repair, right? Yeah. It's all kind of hidden into another access point. So yeah, technicians don't come through your living room. They have their own little door to work on anything that needs to be worked on. Yes. Yeah, that to me is quite amazing that they have designed it this way and they've invested heavily to make sure that this is really outstanding, right? Yeah. So really, from someone living in the home, it will look and feel like a beautiful luxury home. Very open, very at one with nature. There's open spaces, and you won't even realize that the building will know if the doors are left open. For example, it knows the doors are open. ระบบมันจะเตือนเลยถ้าประตูเปิดอยู่มันจะเตือนเลย Yeah. And it will adjust the air conditioning to adapt to that scenario without you having to touch. You don't have to do anything. ถ้าประตูมันเปิดเนี่ยมันก็จะปรับอุณหภูมิโดยธรรมชาติโดยไม่ต้องไปทำอะไรเลยมันอัตโนมัติมันใช้ระบบเทคโนโลยีที่เอื้อต่อคุณภาพชีวิตอย่างน่าทึ่งเลยครับ Yeah. So really, we're going for a seamless experience here. Where as living in the home, you don't have to. It does it for you. That's right. Automatic. The result will be these energy saving results. คือลดค่าใช้จ่ายพลังงานหนึ่งละผลที่ตามมาชัดๆ Yeah, that's one benefit. You save on energy bills, right? Yes, the energy. Based on the numbers, the computer modeling, we're looking at probably 30 to 40% reduction in energy bills. 30 to 40%. ลดจ่ายไฟไปถึง 30-40%. And of course, that also means a 30 to 40% reduction in your carbon footprint. ก็จะลดเรื่องของคาร์บอนไป 30-40% เหมือนกัน Yes, that's true.
And that's a huge impact on, long term. It'll be the whole life of this building will have a 30 or 40% less carbon emissions resulting from living in this home. So it's a very good thing to do for the environment. Yeah, that's something that so far we have not been able to achieve if there is no real technology or real dedication to quality living, right? คือเป็นการทุ่มที่ได้ประโยชน์ทั้งคู่คือลดค่าใช้จ่ายเรื่องพลังงานขณะเดียวกันก็ลดการสร้างคาร์บอนที่มันเป็นปัญหาโลกร้อนเนี่ยลงไป 30-40% เช่นเดียวกันYes. So the construction has started, and what is the timeline for the services for Six Senses in Forestias? Oh, well, I'm hesitant to throw a number out because I don't want to get it wrong. As soon as possible. A rough idea. Yes. Rough idea. I believe the hotel, we're planning the hotel to come online about 1 year after moving into the homes. โรงแรมประมาณ1 ปีหลังจากบ้านเสร็จนะครับ Yes. I believe that's approximately the timeline. And once that happens, the full services of the hotels will be available, on demand for any of our homeowners. Yeah. But even before then, and very soon, there's a fantastic launch being planned by MQDC, or development partners. Wow. And we'll be opening a center just dedicated to our residential owners. It'll be fully staffed and available every day. ก็บอกว่า Six Senses กับ MQDC ก็เตรียมจะลอนช์ของ Six Senses เนี่ยในเร็วๆนี้เพื่อจะมีคล้ายๆกับเป็นออฟฟิศเป็นที่ที่ทุกคนมาดูได้มาตรวจสอบความคืบหน้าได้แล้วก็มาถามไถ่ได้ So this will be sort of a forward the base for people interested to come in and check things out, try things out, and discuss, what Six Senses are all about, right? Answering questions. Exactly. And the same building will remain as a permanent building that will always be there for the residential community for Six Senses. And it will have, Six Senses staff there, a very scaled down, but some food and beverage components and some other things that are available as amenities for our homeowners. คือจะเป็นคล้ายๆกับย่อส่วนของ Six Senses มาเป็นออฟฟิศล่วงหน้าก่อนเพื่อจะเข้ามาเห็นประสบการณ์ต่างๆนานาเป็นอย่างไรเป็นภาพจำลอง simulation sort of like a simulator, like an aeroplane, you go in there and you feel exactly how it's like when you fly, Yeah, I like that. I mean, what it will ultimately become is a service station for our residential owners, so they can drop in anytime and there'll be people to take care of them and connect them with the full suite of services that we have available. ครับก็จะมีบริการทั้งหลายแหล่ของ Six Senses ในศูนย์กลางที่ผมเรียกว่าเป็นศูนย์กลางล่วงหน้าที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนสอบถามมาทดลองมาทำสิ่งต่างๆนานาเกี่ยวกับ Six Sense ได้ So for you personally, Jeff, this must be one of the most exciting projects in your career. It is. It absolutely is. I mean, I've been to the site and just seeing the forest coming in, seeing the walkways, the raised walkways. I mean, I've been there. I've been walking, there. And the construction in the past few months has been accelerated. Every few weeks I go, wow, another building has just come up. Yeah. Coming quick. Yeah. ฉะนั้นสำหรับเจฟเนี่ยประสบการณ์ก็บอกว่าเป็นโครงการที่น่าตื่นเต้นที่สุดในชีวิตตั้งแต่ทำทางด้านนี้มา Your experience has been in this area for a long time before Six Senses? Yeah, I've been in Thailand for most of the last 12 to 15 years. Previously, I worked on elephant conservation up north in Chiang Mai. มาอยู่เมืองไทย15 ปีแล้วนะครับเจฟแล้วก็ทำเรื่อง elephant conservation เนาะ Yeah, well, that was a long time ago, but yes. อนุรักษ์ช้างอยู่ที่เชียงใหม่ So the nature is, what is
in your nature, right? Yes. Yeah, exactly. I love living in nature, and I think I just think that what's being built here with Forestias is such a beautiful thing, and I think it's going to improve so many people's lives to yeah have nature as part of their daily life. It's a wonderful thing to have. เพราะว่าเจฟมาเมืองไทยก็เริ่มต้นเนี่ยความรักธรรมชาติก็ไปทำเรื่องอนุรักษ์ช้างที่เชียงใหม่แล้วบอกว่าโครงการ Forestias ที่ Six Senses มาร่วมด้วยเนี่ยก็คงจะสร้างสิ่งที่น่าอัศจรรย์ช่วยชีวิตคนยกระดับคุณภาพชีวิตคนมากมายก่ายกองทีเดียวครับand from elephant conservation you went into hospitality services, right? Yeah, I did. It seems like an odd transition. I guess the common theme in that is sustainable tourism. So obviously, most of the elephants in Thailand, as we all know, are working in tourism. So Sure. a lot involved with tourism operations and homestays in elephant villages and that sort of thing, and that kind of transition to sustainability in hotel tourism. Yeah, and your first job with Six Senses was where in Thailand? In our home office in Bangkok. Bangkok. Yeah, for sustainability. พอเริ่มต้นก็ทำงานให้กับ Six Sense ก็เข้าไปอยู่ในออฟฟิศเกี่ยวกับเรื่อง sustainability ความยั่งยืนของ Six Sense ในกรุงเทพนี่แหละ How was the transition for you when you went into Six Senses? What kind of mindset did you have to adjust to when you joined Six Senses? It's not, an ordinary hotel or a resort. Right. When you hear about Six Senses and you say, I'm working for Six Senses, we look at someone from Six Senses as someone who knows a lot about sustainability and who may think differently from the rest of us. What is the main features of a Six Senses executive? Well, what you just said is part of what attracted me to Six Senses. Yeah. And of course, I was familiar with the brand from living in Thailand for a few years. People know Six Senses. So my feeling about Six Senses was exactly as you just described. I felt like, okay, this is a different hotel brand. This is a hotel brand that wants to do sustainability. That's part of our core identity for the brand. So that was a big part of what attracted me to this company. It was also the shift I made was really I was sleeping on villagers' homes floors doing homestays in hill tribe villages, right? That kind of. You were doing homestay for hill tribes. Great. Yeah, volunteers and in the jungle, chopping down banana trees to feed elephants. That was the tourism. So at one end of the spectrum, and then we came all the way up, obviously, super high luxury. Yeah. Senses. So what's been interesting for me in that transition is there's still there are consistencies. There's consistencies in the approach to integrating nature, making it part of the guest experience, and those are the things that really interest me about Six Senses and what we're all about. Yeah. อันนี้น่าสนใจผมถามเจฟเองเพราะว่ามาเมืองไทยแล้วก็มาทำงานจริงๆเกี่ยวกับเรื่องอนุรักษ์ช้างแล้วก็ไปช่วยชาวเขาทำโฮมสเตย์ซึ่งจริงๆจากโฮมสเตย์ชาวเขาวิ่งมากระโดดมาทำ Six Sense เนี่ยมันเรียกว่าอาจจะคนละขั้วเลยแต่ความจริงมันเหมือนกันตรงธรรมชาติอยู่ทำโฮมสเตย์บนเขาที่เชียงใหม่เชียงรายก็เรื่องของธรรมชาติอยู่กับช้างอยู่กับวิถีชีวิตความยั่งยืนเนี่ยเป็นหัวใจดังนั้นผมถามว่า Six Senses เนี่ยพอเราเอ่ยชื่อ Six Senses ใครก็ทำงาน Six Senses ต้องคิดอีกแบบนึงคิดเรื่องธรรมชาติไม่ใช่แค่เป็นโรงแรมไม่ใช่เป็นรีสอร์ทธรรมดาต้องคิดถึงเรื่องธรรมชาติเรื่องรักทำทุกอย่างต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่าอยู่ใกล้ธรรมชาติอย่างไรซึ่งเจฟบอกว่าใช่เลยตอนแรกก็นึกว่ากระโดดจากทำโฮมสเตย์ชาวเขาขึ้นไปเป็น Six Sense เนี่ยมันคงคนละโลกมั้งแต่ความจริงเนื้อก็เหมือนกันตรงที่ว่าวิธีคิดทำยังไงถึงจะอยู่กับธรรมชาติปกปักรักษาธรรมชาติและทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่มาพักอาศัยนั้นตระหนักและสนุกและมีความสุขที่อยู่กับธรรมชาติได้ so that has been I think quite an experience for you
Absolutely. Yeah. Yeah. And now Forestias, another big step, right? Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yeah, it's a big step for us, and it's so exciting for us also because our home office is in Bangkok. Yes. Yeah. So it's so exciting to see this it's right next door. Right next door. It's such a great, I really see it as an evolution in the way of city living. I honestly do, and I think Yeah. we'll see more similar projects in the future. Yeah. คือเจฟบอกว่านี่ถือว่าการมีชีวิตในเมืองเนี่ยแล้วเอา six senses เข้ามาคิดแบบ six senses เนี่ยมันคือการพัฒนาซึ่งบางครั้งก็จะเรียกว่าเป็นการปฏิรูปครั้งสำคัญเลยก็ได้ว่าอยู่ในเมืองแต่ใกล้ธรรมชาติได้ทำให้สำเร็จถ้าทำจริงจังด้วยแล้วผมเห็นผู้บริหารของ Forestias เนี่ยจริงจังเรื่องนี้แล้วก็ถามหลายครั้งสัมภาษณ์ทุกคนที่เกี่ยวข้องเขายืนยันตรงกันว่านี่คือความจริงจังและก็จริงใจไม่ใช่เพียงแค่เป็นโฆษณาเป็นสโลแกนเฉยๆ because I've interviewed a lot of people involved in Forestias and asked the same question do you think they are serious about this is it just advertising do they really invest in it do they really believe in it and I believe that you having gone through a lot of testing experiments must also agree that this project they're really serious about it, about nature, about sustainability, right, Jeff? Absolutely. I mean, and one of the things in terms of sustainability and the built sustainability, the buildings, and we were talking earlier about the automated systems and the solar panels. We're also we're taking all of those documents and presenting them to the U.S. Green Building Council, seeking their approvals. We're aiming for their certification for LEED Gold, and we're hoping to achieve that. It looks like we will achieve that. Wow! So it's all reviewed by a third party organization, and they will stamp it and approve it ultimately in the end. So it's not only something that we've committed to, but we've committed to in a way with transparency, with that oversight, with the third party, improving everything. ถามเจฟว่าตรงจริงจังจริงใจบอกใช่เลยเพราะว่าเนี่ยไม่ใช่ทำแค่เราคุยกันเองหรือว่าวางแผนกันเองแต่ก็จะเอาเอกสารทั้งหมดงานทั้งหมดที่เกี่ยวกับการสร้างตึกสีเขียวที่มีอุณหภูมิที่มีมาตรฐานของความยั่งยืนเนี่ยไปให้กับสถาบันที่อเมริกาเลยครับ U.S. Green Building Council ซึ่งเขาตรวจแล้วเขาใช้มืออาชีพมาตรวจว่าจริงไม่จริงแล้วก็ตอนนี้เอกสารทั้งหมดส่งไปก็เชื่อว่าองค์กรที่เป็นอิสระอย่างเนี้ยจะรับรองก็จะยืนยันว่านี่ไม่ใช่คุยกันเองแต่มีมาตรฐานโลกที่สถาบันที่มืออาชีพระดับโลกจะสแตมป์จะอนุมัติแล้วมาตรวจสอบแล้วก็ยืนยันThat's a great chat we have and I hope I'll be able to chat more with you when we approach the completion of the construction and when you launch Six Senses Lab Earth Lab or before Earth Lab I hope to be able to see you again and we can talk more in detail. Thank you very much, Jeff, this morning for the chat. Thank you. Thank you, Suthichai. Thank you very much. I would love to invite you to our Earth Lab. Thank you also for your translations. Great help. I understood half of what you said, and I'm sure you're spot on. So thank you so much for me. Okay, yeah, because you make it so clear. The message is clear, so it's not difficult to translate and be part of the conversation. Thank you, Jeff. See you again. Yeah, thank you. Bye. สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตามสุทธิชัยพอดแคสต์ได้ทุกช่องทางทั้งระบบ iOS และ Android สุทธิชัยพอดแคสต์ anywhere anytime any device